Gar mun nan gar mun Lual gar mun ji̱kɛ. Ci ji̱ ka yɛ. Mun gar cia män dee ka̱n rɛydɛ. Cam yɛn ɣɔ̱kɛ. Näk yɛn ŋuɛn ji̱kɛ. Ni yɛn bia lɔ cäŋ weni ɛ dee in ɛn dee mi ciek ɛnɔ. Kä yɛn ɛn täämɛ tha̱a̱t tha̱a̱t puɔ̱nydun. Jiɛn ca pɛn täämɛ cia yo̱o̱k kuɔth kärɔ̱. Ko̱ ram wä raan näk kɛ wee ca raan dee näk kä dee. Kä wee jiɛɛr i̱ dee yɛ bɛ raan wä näk bɛ riath dhɔriɛn. Ram mɔ kui̱ yɛn ɛn täämɛ ɛ dee i̱ yɛ. Kä guic yɛ rɔ̱dun kɛ yɛn jɔr lat gɔw. A dee jiök kä yɛn ɛ te diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ cia ruac rɛy köör ɛmɛ. A tɛkɛ mi ci rɔ lat pan ɛ jɛ kɛ thiaŋ. Lakin ɣän ni narɛ wä ti wä tɛkɛ mi bɛc mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ alɔŋ. Lakin cä thil thirik mi bɛ kɛ ɣä. Go̱o̱r jɛ wä dee bɛ lat yɛ ta̱a̱ nan yɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ jɛn tuk ci tuɔɔk kɛ jɛ. Mi tɛkɛ ram mi liŋ jɛ tɛkɛ ram mi ca nɛy ti ca näk kä cuay dɔk buma. Kä pay kä mɔtɔt payam. Näk kɛ dee ni ma bo̱o̱r dhɔl ti jiɛy. Kä gɛ̈ɛ̈dɛ kä wa̱a̱t ca na wä na piny kɛn kä cuay dɔk. Ca wurnä ca gaat dhɔl tiani ca bamni ca mɛykiɛn naŋ kɛn ca kɛ naŋ kɛn ci kɛ wä. Cuɔl kɛ nɛy tëë kɔn ca kulɛ näk kä mɔtɔt mi canɛ wee liŋ kɔn ɛ kɔn lɔw di kɔkiɛn. Liŋ rɔɔdɛ. Kɔn lɔw mi canɛ wee liŋ kɔn ɛ liŋ rɔɔdɛ gaari. Lɔw Nueer. Ka di nööc gɛɛkä. Ka di nööc gɛɛkä. Nɔmɔ liŋ rɔ gaari. Nɔmɔ kä ɣä la ɣän cä gɔaa. Ɛ riet ɛ nhiam kä tin diaal tin kɔn kä mat ɛ rɛwdɛ kä tin kɔn tin cä lat ɛ ɣöö nɛnɛ bä ka̱m yɛ kɛ kɔr. Kä mi nan ɛn ci tuɔɔk kä cuay dɔk bumä payam. Kä bumä kä mɔtɔt payam. Ruac mi ciek kɛn ɛmɔ ɛ mi ca lat ɛn ɛ ma bä dhɔl. Riet ɛn diɔk yɛn. Bä wä kä nɛy tin kɔn in te kä Akobo West kiɛ gaat Akobo tin kɔn in te kä SSPDF. Tay Dɔɔr kɛnɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ gaat kɔn la gaat Lɔɔk, gaat Murä kɔn diaal kɔn te gua̱na. Message mɛ ba kam ji̱ ji̱n Tay Dɔɔr kɛ nhiam. Wec mi lätdi mi jiääk rɛydɛ. Lät ni jɛ kärɔɔdu. Kä mi lätdi mi gɔaa. Lät ni jɛ kärɔɔdu rɛy wec guur. Min tɛɛr yɛn ji̱n Tay Dɔɔr yɛn ɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ min tɛɛr yɛn ɛ rɛy Lɔɔk rɛy Akobo mi nan. Cia tɛɛr i̱ wen ɛnɛ bi ca Akobo ti kɔn bi ka nɛɛkun ni. Ba yɛ liŋ ɛ kɛn bi ka nɛɛkun bi ka jiɛ kum kɛ yɛn cia lar kɛ yɛn jiɛ kum kiɛ. Cia tɛɛr i̱ wen ɛnɛ yɛn bi ka nɛɛkun tɛɛr yɛn i̱ wen na̱a̱kɛ. Kuɔ mun nan mi thilɛ raan wal gak nan Akobo West nan kɛɛliw wän kä Akobo East mi thilɛ na diɛw jɛ ɛn thilɛ mi dee yi tɛɛr. Ji̱n Tay Dɔɔr. Ji̱n Wäl Nyia. Ji̱n wur mi la cual Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Rɛy Akobo West nan mur kɔn mi thilɛ kɛ ŋuan nan. Tëëkɛ kum mi dee lar bä wä rɛy dɔɔr ba. Thara tik liŋ nan dämɛ thilɛ dee mi te rɛydɛ. Kä wä thilɛ na thara tik liŋ te Jɔŋlɛy. Min thilɛ ni di te rɛydɛ kɛ jɛ. Ci wä nɛ thilɛ na kinu min thilɛ dee mi a deploy thin. Gɔaa kä mi ku yɛn kɛ lɛ näk. Dee yɛn cieŋ thi̱n. Kä pa̱a̱c inan ku yɛn ɛ lɛ go̱o̱r in ba yɛ kulɛ guiy kɛ jɛ wee gɔw yɛn, yɛn go̱o̱r yɛn thuɔ̱k bia kulɛ jɛ wi̱ni. Muɔ̱ɔ̱thin ɛ ciɛrkä kä dec. Muɔ̱ɔ̱thin mi nɛn yɛn kɛ tɔk in caap tin diaal ɛ kɔn in täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Muɔ̱ɔ̱thin ɛ ciɛrkä in ci lät kɛ cikɛ thuk. La kuɛn ɛmɛ di dha̱a̱ny walɛ bɛ ben ni thaar bɛ bi̱i̱ nyɔɔr yalä kä thaar ɛ jɛ ɛnɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ muɔ̱ɔ̱thin. Muɔ̱ɔ̱thin in luk yɛn ɣöö nɛnɛ wä UN kä kɛ ba kä wä moc kɛ kuän bi muɔ̱ɔ̱thin in bi kulɛ tëk. Mäni yɛn bä bi lɔcdun bɛ yo̱o̱ tɛɛth ko̱ kɛ ŋa̱t kɔn te kä wal gak ɛ wä kɛ Akobo West nan kɛɛliw kɛ kä ŋa̱tkun yɛn ŋa̱t diaal kɔn te kä wal. Wur mi la cuali Puɔm a Puɔl Mɔn ci mi tuɔk lam. Yi ga̱a̱y. Bi wä ndol. Kɛ gaarkun diaal a kɔn. Mi ku yɛn ɛ lo̱k wä lua̱k kɛ gaatkun. Ɛ UN ku bɛ kulɛ muc kuän la lo̱k yɛn wä cia liŋ wä bi UN wä kä wal gak. Bia jiɛɛn bia ko̱r bia wä tɛɛr. Yɛn go̱o̱r yɛn kä wä puc rɛy dhuaar kä Akobo. Kä ba yɛ liŋ di ɛ ca ba Akobo. Muɔ̱ɔ̱thin ɛ ciɛrkä mi cia jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ tëk ci muɔ̱ɔ̱thin cɛ jɛ bi mɛ liŋ mäni ca̱ŋ kɛ. Cärkɛ ɣöö ciɛrkä mi ki̱n but cuŋ rɛydɛ. A biɛ kulɛ moc kɛ kuak ti kɔn bi ja̱th ti la biɛ moc kɛ kuak. Tin kɔn bi kulɛ design kɛ ɣöö ba kulɛ guiy thilɛ yio̱w dee lät kä ji̱. Jinub Sudan kɛɛliw mɛ nɛn kɔn mɛ täämɛ cucɛ kɛɛliw cikɛ kɔn kärɔ̱dan. Cuc kɛ ja̱a̱ŋ, cuc tɛɛk, kɛ 64 tuay diaal cuc kɛ. Tëëkɛ gua̱a̱th mi ca kɛ la̱th thi̱n ga̱a̱c. Duŋ Jinub Sudan ɛmɛ tëëkɛ nɛy, tëëkɛ gua̱a̱th mi ca tɔ̱w thi̱n, ɛ kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱. Ɛ nɛy ti ca tɔ̱w tɔ̱ mäni kɔn bä. Banɛ yɛ mɛ tɔ̱w. Gua̱a̱th bɛ rɔɔdɛ wä thok thi̱n ɔ, bi ni Jinubin diaal bikɛ ɣɔɔr. Ji̱n Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ tac dɔr kueth min ku yɛn gaat Akobo West. Ciɛ gaat muɔr kɔn ku yɛn kɛ jakä cuc kɛ. Ɛŋu bia jɛ thi̱n? Ɛŋu bia jɛ thi̱n? Kä Akobo West di. Ji̱ Akobo tɔrɔ bia kɛ luäŋ kɛ control di. Mi ku yɛn kɛ pen wä mi̱th kɛ. Na mi pen yɛn kɛ ɣöö kukɛ lɛ mi̱th. Bia lon ɣöö ca lar ɣöö bi UN yɛn bɛ ben. Bia jiɛn bia ko̱m rɔk rɔk mi ci ma ko̱r thuɔ̱k bia nam. Bia luäŋ di. Gɔaa. Nyin wec. La loc kɛ puɔ̱nydu kä ta̱a̱ na nɔŋ ci wec ni kɛ wec cikɛ bi liŋ kɛ jɛ. Gua̱n di̱t ni Gar Biɔt. Ni Gar Biɔt ni Tu Yel Biɔt cɛ ruac pan ɛ jɛ. Cɛ lar ɣöö gat bi ko̱r naŋ kä Akobo mɔ. Wɛ kä wa̱a̱t. Gat mɔ cɛ bi cop kä wa̱a̱t. Bɛ riɛk rɔ jɛ. Cɛ lɛn lar wä yɛn gat kɔn te kä wa̱a̱t cuɔr bi kä Walgak. Gat mɔ wä ben kä Walgak. Bɛ riɛk rɔ jɛ kä yɛn gat kɔn te kä wa̱a̱t. Ram mɔ cɛ lɛn mal. Cɛ lɛn mal kam lɔ kä wä lɔ bia tek mal. Yɛn kä rɔɔdun. Mi ku yɛ la jɛ yɛ nyɔk ŋut yɛn ciek kɛ pan ɛ dan ɛ cu yɛ riŋ kɛ mi duŋ tiit. Mal mi gɔaa lɔŋ col kiɛɛr. Mi cu yɛ riŋ kɛ mi duŋ tiit. Wä yɛn gaat ɛ wä bi UN bɛ gaat ɛ kɔn ɛ guiy ti cam kɛ tin jiɛ ti kɔn kä wä nɛnɛ thil wä mi cam kɛ bälä. Kä ca kɛ mum ca ma thuri kiɛn tul cia kɛ tul wal mäc. Ɛ gaat ɛ kun. Kuak lɛ go̱r wä dee kɔ moc ma thuri kɛ wä da̱k kɛ math kɛ pi̱t gɔw. Cia kɛ go̱r wä bikɛ wä. Riɛk ɛ dan ɛ ca lar yaŋ ɛ dan ɛ ca nä ci Gar Biɔt ɛ lat ɛ wä bɛ nä. Mi cɛ nä kuc kɔn kanɛ nɛn lac. Ji̱n tac dɔɔr yɛn ɛ wur yal Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ wänɛ ni a rɔɔdun thi̱n. Riɛk mi yɔr yɛ nɔŋ rɔɔdun. Riɛk Junub Sudan ɛmɛ kɛɛliw ciɛ riɛk Köpɛ, ciɛ riɛk Lɔɔkä. Ɛ riɛk Junub ni diaal cɛ pɛn ɛ riɛk Nuɔ̱ɔ̱rä diaal kä ci tämɛ cɛ däk kä Junubin diaal. Mi canɛ bi nyuuth thi̱n bi raan a guic ɛ ɣöö gar nɛmɛ thuɔ̱kdɛ bɛ la ŋu. Wuni ni ja̱a̱ŋ ni ji̱ Warap ni ji̱ Tuny ti kɔn kula ji̱ Tuny ma ya̱r te Kiir thi̱n. Cuc kɛ ya jama. Kä pal kɛ rɔ̱diɛn piny ni kɛ wee guɛy kɛ jɛ wee gat kiɛn dhar yak bi nä kɛn kärɔ̱diɛn. Mi di nhɔk ni jɛ ji̱ gat Lɔɔkä wee bi gat muɔɔr, gat ɛ muɔɔr kɛn gat ku bikɛ tuɔ̱ŋ mac. Bikɛ näk kɛ wee cikɛ bi mi̱th ɛ lɛŋu. Ɛ lɛŋu. Min go̱o̱r yɛn ɛ wee ci gatkun cikɛ bi mi̱th kɛ jɛ. Mi näk yɛn gatkun kɛ mac kɛ jɛ ɛ lɛŋu yɛn gat Lɔɔkä kärɔ̱dun. Ɛŋu bia ji̱ thi̱n? Wec mi lät jɛ kä mi jiääk, bi mi jiääk wec biɛ jɛ thi̱n. Wec mi lät jɛ kä mi gɔaa, bi mi gɔaa dee biɛ jɛ. Mal ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ wanɛ mɛ wee dee mal mi dee nööŋ. Mal mi luɔt kɛn jɛ ca lat jɛ cäŋ i̱ wee mal mi luɔt kɛn jɛ Santino dee wala wee Junub kɛ ca lar kɛ kɛ gaa Lɔɔkä rɛy South Sudan wee wiak kɛ wiak lat ma rɛy dhuaarun. Mi ɛ mal Lɔw tekɛ kɛ general, tekɛ kɛ national MP ni tian ni kä national government. Tekɛ kɛ MP ni ti tekɛ national government. Tekɛ kɛ wazir ti tekɛ department ti gööl. Ti tekɛ party ni ti gööl. Tekɛ kɛ MP ni Bor kä walaya, tekɛ kɛ wali, tekɛ kɛ wazir ni. Kɛ nɛy tɔ̱ mi kɛ mal mi go̱rkɛ bi te kam ɔ gani kä rɛy Lɔɔkä. Ɛŋu cakɛ nööŋ? Dee kɛ cu nööŋ pua̱nykiɛn kɛ ŋa̱t tɔ̱rɔ̱ kɛn kɛ ji̱ luaak Kuɔth kɛɛl. Plus ji̱ luaak Kuɔth dee kɛ nööŋ dee kɛ bi rɛy Lɔɔkä. Dee rɔ bi mat gua̱n di̱t ni Tu, ni Gar Biɔt, ni Tu Yel Biɔt. Dee rɔ̱diɛn mat jɛ. Kɛ ɣöö laarɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mɛ nuɔ̱ɔ̱n ŋä mɛ gaar yɛn ni kɔn mi cär kɔn yɛn gaar Lɔɔk kɔn tekɛ SPDF. Mi cär yɛn cɛ laarɛ ɣän mɛ nuɔ̱ɔ̱n ŋä mɛ wur in di̱i̱t cɛ ɣä gaar mɛ nuɔ̱ɔ̱n ŋä mɛ i̱ ciɛ thiep nyieth. Ɛ ca run kä ɣöö yɛn gaar kɔ ti ri ɛn ɛl ben ɛ bany wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t rɛy Lɔɔk kɔn kiɛ rɛy Nuäärä. Ram mi di̱i̱t mi ciek kɛn ɛmɔ mi kuɛy lɛ lat yɛn i̱ ti kɔn ku la go̱o̱r ɣöö mɛ yɛn gaar Lɔɔk kɔn tekɛ SPDF go̱o̱r yɛn bia dhɔtdɛ. Bia gaar Lɔɔk bia kɛ naŋ wi̱i̱. Gar IO kɛn ti tɛn kä Akobo East kɛn ti tɛn ni kä Cuil. Min kui̱ la ŋɔ̱ŋ a kam mɔ luk yɛn wä ba gal luɔk kɛ jɛ ɛ lɛŋu. Yɛn ti nɔm la jɛ yɛn bia wä kä Wuror wanɛ mɛ kä Mɔtɔt bia na wä ni thi̱n. Bia luny kä Waat bia na wä ni thi̱n bia luny kä Waat. Ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɛ yɛn gal Lɔɔk ti kɔn tekɛ SPDF kä Waat ɛ lɛŋu garɛ ya jama. Tämɛ jɛ mɛ bia riŋ kä Walgak bia na wänä, bia riŋ kä Laŋkɛn bia na wänä. Min go̱o̱r yɛn ɛ leŋu. Lɔwdu kɔn mi cikɛ nyuur ɛ wee ca lar kɛn ca yɛ go̱o̱r kɛ ŋuɛ̈tni kɔn ca bi kɔn ɛ yɛn nyuur. Mɛ lo̱k yɛn mal kamni dho̱r mɔ bi gat lɔkä bikɛ tëk. A kä ɣä dee lar kä ɣä ji̱n ta̱y dɔɔr. Kɛ wun mi la cual ma cuc tuɔ̱ŋ ti la gat Akobo. Bi ruac ɛmɛ bɛ wä kɛ yɛ ɣä wuni cuarɛ gat Akobo wɛth ɛ tɔ̱ cuarɛ kɛ pɛn kuän kuän ɛ nan wuni ciɛ kuän ɣa̱c ɣöö. A lar yɛ gɔaa yɛn gat lɔ gat Akobo ti kɔn tin te kä waat. Kuän ɛ nan nɛn yɛn ɛ go̱r kɛ ɣä naŋ wuni ciɛ kuän wi̱i̱ yual lul. Ci wi̱i̱ yual lul kap jɛ mɔ. Wi̱i̱ yual lul känɛ pur kɛ ka mi ba kulɛ no̱o̱ŋ gaat kɔn te kä Walgak thilɛ jɛ. Ciɛ kuän riɛ ga̱a̱c ɛ bɛ kap ciɛ kuän kiɛ. Kuän ɛ nanɛ kuän UN wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci rɔɔdɛ dol mi luäk nɛy ti cuc ti la nakɛ. Bɛ kulɛ no̱o̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti cuc ti nakɛ ni kɛ. Ti kuakä lɛ no̱o̱ŋ kuän ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn biakä pen kuän wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci ma duŋ a i̱ ɣöö ciɛ duŋ Riɛk Macar ciɛ duŋ wi̱c yɛt. Kuän ɛmɔ wi̱c yɛt thilɛ ka. Riɛk Macar thilɛ ka. Wi̱c yual lul kɔn ti mɔ thilɛ ka. Kiɛɛr nan ku South Sudan la käp kɛɛliw thilɛ ka thi̱n. Thilɛ bɛl thi̱n ti naŋ ni kɛ cikɛ bɛl ka kädɛ. Bia caap ti luɔk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ wä guɛy kɛ käk ni yɛ tɔ̱ nak kɛ kɛ. Gar biakä pen kuän gar ta̱y dɔr kuëër ɔma gar yɛn ɛ wun yɔl ma cuc tuɔ̱ɔ̱ŋ. Bia gaat ɛ jiö inɛnɛ wiaa kuak jɛr jɛr wi̱can ci ji̱ wian cikɛ bi ben. Riɛw wec murä nan kɛ ciɛ lɛ riɛw wec lɔɔk rɔ kɛ ɣöö nɛmɛ duŋ murä. Riɛw wec murä nan in pen yɛn gaat kɛ ti kɔn ka Akobo wɛth pen yɛn kɛ mi̱eth. Gaat dɛr bɛ kän cɛ yɛ luk nu gaat ka wa̱t. Wuni ni puɔ̱ny kuan i̱ cam mi. La moc ji̱ mi näk ji̱ niɛŋ gua̱a̱th. Tin kɔn ya dap rɛy Akobo. Kɛ rim gan di näi. Tin kɔn ya dap kä Wuror kɛ rim gan di näi. Tin ca dap kä Wur kä Nyirɔl kɛ rim gan di näi. Kɛ rim gan Nuäärä. Ram mi pen kɛ ɣöö nɛnɛ ba duɔr jɛ. Bi riɛk dee yɛ jɛ. Ɛ riet in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Riet in ŋuandiɛn. Save the Children ca suspend kɛ 6 week. Save the Children ca kap cuɔ̱ŋ lät kä operation kä Akobo County. Kɛ juɔ̱ɔ̱ŋni bäkɛl. Kä min kap kɛ yɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, ci yɛ käp Save the Children cuɔ̱ŋ. Käp ɛ Garga̱a̱ cuɔ̱ŋ kɛnɛ South Sudan RTV. Kä South Sudan RTV nɛy ti kɔn ilɛ thi̱n kɛ gat Akobo County. Canɛ gar mi la cɔal i̱ Ko̱r Gatluak Thɔɔt kä Akobo County canɛ nɛn thi̱n la lät thi̱n. Plus the rest tin kɔ̱kiɛn tin la gat la Akobo. Lät kɛ kä South Sudan RTV. Ku riet ɛmɛ la wuɔ̱nɛ. Yɛn ɛ yɛn kɔn te kä Akobo County tin ni kä ma office ɛ wuɔ̱nɛ piny. Tɛkɛ mi a bia ŋa̱c thi̱n nä. Ala wec inan thil ram mi ca ka̱m jɛ mi la wecdɛ kä ruaadɛ. Yɛn ji̱ Akobo diaal min gɔ̱rä ba lar yɛ wec ɛmɔ thilɛ gua̱ndɛ. Wi̱i̱ yual lul cam kuay mɔ nyuuri jɛn kɛ ɣöö ɛ tɔ̱ ɛ dhɔmɔndɛ mi wä kuäärä wä thuɔ̱k. Bi gat dɔ̱diɛn bɛ ben bɛ bi ruëc. A kɛl ko̱r nanɛ te kä Junub Sudan kɛ liw bɛ thuɔ̱k. Bi gat mi te kui̱ kiɛɛr ɛn täämɛ mi te kui̱ kumɛ Salva Kiir ɛmɛ bɛ bi ruëc kä Akobo. Gua̱a̱th ɛnan ci ko̱r thuɔ̱k ɛ ci wä mal cɛ te thi̱n. Bi jiɛɛn ji̱ gat te kä kumɛ ɛn täämɛ mɔ mi wi̱i̱ wä te teekä bi jiɛɛn bi bi ruëc ɛ la commissioner kä Akobo kä ti kɛ duun kä SPLM duun. Mi wä mal wä ben bɛ ruëc ji̱n gat mi te kä SPLM IO party bi lɛn ruëc thi̱n. Ji̱n gat kulɛ te kä SPLA kä SPLM party. Ciek kɛ Ko̱r Gatluak Thɔɔt ɛnan in kulɛ te kä South Sudan RTV. Ɛn ku report ɛmɔ lɛ thop ɛn ɣöö nɛnɛ Save the Children. I̱ jɛn i̱ cɛ lät ni lät kɔn la lät organization. Cɛ rɔɔdɛ mat kä siasa mi na la siasa wec in täämɛ. Kɛ in dee kɔn lätdɛ ni nyin government of IO. Mi kui̱ lɛ la̱t ji̱ ram mɔ kiɛ ji̱ ram na lät kɛɛl mi lät kä South Sudan RTV. Gaat kɔn la gaat Akobo ti diaal a kɔn. Minority ti diaal a kɔn kua luɔ̱ a Save the Children. Guiy jɛ cikɛ la̱th tëëk mi gɔaa. Puɔ̱nydu cikɛ la̱th tëëk mi gɔaa. Kä ji̱n guiy rɔɔdun täämɛ bä la wen ɛnɛ ji̱ ram ciɛ ku lat a report mɛ ciɛ ku naŋ. Ci ji̱ manazama organization Save the Children cɛ ku lar ca suspend kɛ 6 week. Guiy rɔɔdun täämɛ kä ticket du kä Akobo County. Bi tekɛ ticket mi gɔaa kä kɔ. Kɔn ji̱kɛ. In the future. Kuɔn ɛmɛ tiar kɛ mɔ kä South Sudan tämɛ ma ɛ politic. Bɛ thuɔ̱k. Bi dhämän ɛ thuɔ̱k. Cɛ bi tekɛ 10 years. Ɛn South Sudan ɛ kän ɛ gɔaa. Thilɛ yɛ. Dhämän ɛ dhämän mi duŋ ti̱i̱t. Bɛ thuɔ̱k bi ji̱ Junubin diaal bikɛ loc kɛɛl. Bi Nuääri diaal bikɛ loc kɛɛl. Ja̱a̱ŋ kɛn Nuääri bikɛ loc kɛɛl. South Sudanese diaal. 64 tribe diaal bɛ tekɛ dhämän bikɛ loc kɛɛl kɛn diaal. Ji̱n gatdɛ kun nɛmɛ lɛ cäp in täämɛ mɛ kä Köpɛ. South Sudan ITV. Guiy i̱ rɔɔdu ɣöö nɛnɛ min lät in täämɛ jɛn bɛ pa̱a̱th. Kä ji̱n bi tekɛ ticket ɛ puc kä Akoba kɛ in the future. Ko̱kä ti kɔn diaal ɛ kulɛ la̱t kɛ la̱t ɛmɔ te gaatku thi̱n bä kaman. A ɣän ni yɛn nɛy ti kɔn ɛn a ji̱ Akoba diaal cuɔrɛ. Manadhama ciɛ jɛ ram nan gäk min moc mi ku operation ku suspend. Ɛ ko̱r Gatluak Thɔɔt kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn lät kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ kɛn yiri kɔn kua serve children, kua operation kua suspend kɛ 6 week. Ani wee mi naan bä lar yɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci raan ɛ lat rɛy dhuaar run yɛn nɛy ti kɔn la gaat dhuaar. La gɔ̱a̱r ni jɛ piny. Kɛ kɔr run ti bi wee kɛ ben. Kɛ wee mi naan bi tuɔɔk thi̱n kɛ kɔr run tɔ̱tɔ̱. Bɛ wä jɔɔy ɛ wee run mi naan ɛ ci lat rɛy köör ëëdan ciɛ rɛy kä mëë ci wä. Jɛ mɛn cɛ gɔaa wee nɛnɛ bi wee mɛ bi ɛ tɛm mi gɔaa mi dir jɛ rɛy. Ti̱ti̱ ba lar yɛn gaat Akoba. Kä ba lar gaat, kä ba lar gaat Nyirɔl. Ko ti̱ti̱ lät kɔn ŋɛn täämɛ ti lat kɛ ti rɛy lɔɔk kɔn täämɛ. Gɔ̱a̱r nɛ kɛ piny. Including ɣän mi wa mi jiɛ wä lat. Gɔ̱r yɛ piny. Muɔlä warɛ jiɛ kä Akoba. Biɛ lar ɛ wä ji̱n biɛ jɔam ëëdan ci nɛmɛ ciɛ lat. Ko future ciɛ duun ɛ kärɔa. Future ɛ duundan kɔn diaal. Tëk ɛ ŋuɔ̱t nhiam canɛ da̱p naath ŋuɔ̱t ɛ duundan kɔn diaal. Ci tëk nɛɛni kɔn bi nhiam ciɛ bi yar kɛ your interest. Cɛ gɔaa. Interest du kärɔadu min ca mi la ji̱n ciɛ bi yar tëk gan mi wei mi duŋ di̱i̱t mi ciɛ kɛ wei nan. Mi mäd rɔɔdu ma bä dhɔl kɛ wäl nyäk kɛ tay dɔɔr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ kɛ kuɔ kɛ wun mi la cɔali Patut kɔn num jiääk. Gat guur ŋa̱cɛ kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ gɔ̱a̱rnɛ kɛ piny. Mäni yɛ Nuääri kɔ̱kiɛn la gɔ̱a̱rnɛ kɛ piny ɣöö gat mi cɛ mi jiääk la banɛ jɛ gɔ̱a̱r piny. A ɣän ɛ serve children kä operation ɛmɛ nan ca suspend kɛ 6 week kä Akobo County. Ɛ South Sudan RTV ɛ jɛn thop report ɔ cɛ kam wur area guy ca duniɛn ca wä design ɛ kɛn. Operation ɛ la investigation nan ba lat ɛ la lɛŋu. Gaat ɛ kɔn te dhɔr ɛ lɛ thi̱n kɛ gaat dhɔaar. Ba kulɛ wä lat ɛ la ŋa. Thilɛ kɛ politics mi cikɛ wä thi̱n, thilɛ kɛ ka̱kɛ, thilɛ kɛ mäc, thilɛ kɛ ŋuni. Cäŋ ni kɛn bä la dhɔl manadham ni ti jälä kɛn la yur an computer ŋuɔ bɛ wä kä piɛl wɛ gaa luä. Mi kua i̱ suspend näm bä ma ɛn ci wee wi̱i̱ kɛ ji̱n nɛy ti kɔn ca ku gany bä dee wä jɛn kɛ nyuur raan dhɔr bä thilɛ gɛ̈t ŋɛ wä thi̱n thilɛ ciɛ executive director bä. Thilɛ pa yam mä käbɛ, thilɛ gum mä käbɛ bɛ kulɛ jiɛn thi̱n bɛ kulɛ wä lät kä South Sudan yɔk kɛ thiaŋ bɛ luny kä politics thilɛ jɛ. Ti ciek ɛ ti ti kɛ ti la go̱r kɛ jɛ wä bakɛ ti. A ɣän i̱ yɛn a jat ciek ɛ ti ti kɛ yɛn ciɛ maar tin kɔn te kä Akobo. A lath ni jɛ wi̱i̱ gan ni kɔn tin lät kä South Sudan RTV, including Ko̱r Gatluak Thɔɔt. Banɛ kɛ la wi̱i̱dɛn ti tialɛ ti palɛ rɔɔdun piny. Wec mi ca i̱ dap rɛydɛ mi wuuri kɔɔr ji̱kɛ. Mäni jɛ la tɛkɛ mi wur kɔɔr. Ni ɛn gaat kɔn diaal ni ɛn dee wur kɔɔr nuɔ̱ɔ̱ri ti tɛkɛ mi wur kɔɔr yɛn indirectly. Ca bi nɛn ɛ kɛn ŋäc kɛn Kuoth bɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ni ɛn bɛ ka̱m käm. Gaat lɔɔk ti ti kä kɔn ti ni kiɛ naŋ diɔ̱k ni ti kɔn wur kɔɔr yɛn bɛ tɛm mi wur kɔɔr yɛn. Dhɔl lɔɔkä mi naan ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ da̱k yɛn i̱ kɔn da̱k kɛ jɛ ɛn täämɛ bɛ te ni kɛ mi ŋaak jɛ kä bɛ te mi wur kɔɔr yɛn. Ani ɣöö mal thil ram mi dee lar ci mal cɛ bi ben mal nhɔk nɛy yɛ. Ciɛ ɣän go̱o̱r jɛ ɣöö rɛy lɔɔkä bɛ te kɛ mal lakin thil mal mi dee no̱o̱ŋ ɛ jɛ rɔli. Mal la bä ni ji̱ luaak Kuɔth tin te kä Juba, tin te kä Ethiopia, tin la gaat lɔɔkä. Mal la bä ni MP ni tin te kä Juba, a bä ni wudhiir te kä Juba, a bä ni ti kɔn te Bor. Gua̱thnikiɛn diaal bikɛ ben nyuur kä wa̱a̱t. Ba ji̱ Akobo cɔl, ba ji̱ Wuror cɔl, ba ji̱ Nyirɔl cɔl bikɛ nyuur kä wa̱a̱t. Ba mal lat ni nani näŋ gaat lɔɔkä gua̱a̱th nani cuc kɛ dɔŋ kɛnɛ gaat tiani. Ɛŋa bi lo̱o̱ ɣöö nɛnɛ bi dhɔl lɔɔkä bɛ te mal ɔ jɛ mal ɛ yan liŋ kä gua̱ndi̱t ni tuc yɛl biɔt panɛ jɛ. Ɣöö thilɛ gat mi bi wä kä wa̱a̱t kä thil gat mi bi raar bi mac bi yɔt kä wa̱a̱t gat. Ɛ jɛ mal puɔt den nɔmɔ ba wur di̱i̱t ba bɛ lor. Nɔmɔ ŋa̱t ɛ lɔ kɔn. Mi wi̱i̱ wä lo̱m mi wä ben ni wä nɛnɛ wa no̱o̱ŋ ni jiɛn rɔ lek kɛnɛ kɔn ba mal bi lat ma no̱o̱ŋ kɛ ni ko̱rin. Tɛkɛ gua̱n mac mi ci nɛ ram mi juɔc ji̱ kɛ mac mi dee mal bi lat jɛn. Ca kulɛ kɔŋ liŋ wi̱ni. Ciɛ mi kuël wi̱ny jɔw te ma bo̱r dhɔl kɛnɛ nɛɛkɛ kɔn kuan wä ba mal wä lat kulɛ bi jiɛn ni wur yal wäl nyä. Kulɛ bi jiɛn ni ma wur ma ci wen kalaŋ. Kɛnɛ ku tɔŋ liɛ kɛ thɔr gaŋ. Kɛ ma päthnikiɛn kukɛ lɛ bi wä kä wa̱a̱t nhiam ma bo̱o̱r ciɛ kulɛ bi wä ni kɛn kä ŋa. Kä kɛn i̱ ri kɔn kulɛ gaak ba kä bi cɔl ɛ MP ni kɛ ji̱ luaak Kuɔth ba kä cɔal kä wa̱a̱t bikɛ wä nyuur ba kä jiöm tɛɛr yɛn näk yɛn a gaa lɔk kä liɛŋ. Kuäm nan tɛɛr kɔn ɛ yɛn lɔk mi tɛɛr kɔn ɛn täämɛ. Gat ciɛ ɣac wä gat ciɛ ɣac wä kɛnɛ kumɛ. Kɛ thuɔ̱k ɛnan go̱o̱r kɔn ɛ ban lar ɔ ciɛ ɣac wä kɛnɛ kum. Ɛ ma bo̱o̱r dhɔl kɛnɛ wäl nyä kɛ tay dɔɔr kɛ patot kɔn nuŋ jiɛ kɛ gat to̱l ciɛ kɛ gaar kiɛn kɔkiɛn tiɛ ci jiɛn kä ɣac wä ti lo̱k Riek Machar cɛ thi. Cikɛ jiɛn cikɛ wä nyuur. Kɛ gaar tin kɔn nhɔakä wä Riek Machar jɛ la kuäär ɔ bi nɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ tin ti kui̱ mɛ ti duɔth. Ka kɛ kɛn kɔn ni kɔn na dak dhɔl lɔ kä gaar. Canɛ jɛ däk kä kumɛ kɛ kumɛ mi dak kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yiëë ni ɣac ɣöö kɛnɛ kumɛ. Tɛkɛ mi däk gɛ̈ɛ̈t mɛ di̱t danɛ ci rɛy lɔkä käp kɛɛliw. Mäni Akobo East tɛkɛ mi däk jɛ woc rɛy lɔkä. Lɔw. Mi tɛɛr kɔn i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ kumɛ South Sudan i̱ bɛ te rɛy lɔkä. Gɛ̈ɛ̈t mɛ di̱t danɛ woc jɛ mäni mäc kɛ mɛ ci rɛy lɔkä kɛɛliw käp. Mäni Akobo East. Mɛ woc jɛ ɛ lɛŋu. Mɛ ci ben rɛy dhuaaran ni cuɔn jɛ lar ɛ kumɛ cäŋ mi la cɔl kɔn kɛ SSPDF ma ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ SSPDF. Min dee kɔn SSPDF kɛ dee kɔn no̱o̱ŋ kɛ kɛn. Kɛ wee ca dee no̱o̱ŋ SSPDF cɛ kɛ no̱o̱ŋ gat kɔn. Yiëëni lo̱o̱k Riek Machar kɛn ni kɔn lar kɛ jɛ Riek Machar gɔaa wuni kɛ kɔn. Ma bo̱o̱th dhɔl Patur Kɔŋ, Wäl Nyääk, Ta̱y Dɔɔr Kueth, ram mɔ dɔ̱diɛn ɛmɔ, kɛn diaal kɛn jɛ rɔ la lɔɔk ti kɔn ti kui̱ mi tin kɔn la nöŋ kɛ dee yɛ kumɛ, tɛ̈r kɛn ɣöö Riek Machar ci nɛy yɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö ji̱n bi liɛŋ, Riek Machar ci nɛy yɛ go̱o̱r jɛ ŋi̱ny. Kɛ ɣän te mi cɛ wee wa̱a̱ kä kumɛ, ɣän biɛl i̱ wän i̱ nhɔakä kumɛ South Sudan, cä mɔ yaŋ lɛl kɛ lɛl ɛmɛ kɛn. Cä dee go̱r ɣöö nɛnɛ bä nyuur rɛy lɔkä bi kul yiëëth ni ɣän la ɣän puɔ̱nydä kɔnɛ, i̱ kɔnɛ Lual Dɛŋ Wuɔl inɛ wi̱i̱ yiëëth kɛ pua̱ny kɛ kɔn da̱rɛ kɛ gaarä kɔ ti kɔnɛ kun ɛ kɛ lɛ nɛn cɛ dee tuɔɔk kä ɣän. Ciɛ kɛ gat lɔkä mi dɔ̱diɛn. No. Dee South Sudan jiön ɛnɛ bia wanɛ kɔn diaal kɔn 64 tribe diaal mun mɔ ciɛ mun a kɔ lɔkä rɔ. Mun kumɛ, mun South Sudan. Dee yɛn cu jiɛɛn pa̱nykun dee yɛn ben yɛ käp ɛ ya käp jɛ. Dee yɛn i̱ cia ɣa̱c wee joc thi̱n dee yɛn duundun pua̱t kɛ mäckun. Cia wä nyɔ juc wi̱i̱ kiɛɛr dee yɛn duundun nyɔ pua̱t kɛ mäckun. Territory bi ta̱a̱ Jɔŋlei kɛɛliw mi cia duundun control kä Northern Jɔŋlei. Ɛ la dun nɔm bɛ yua̱k kumɛ dee nɛ yuɔ control dee nɛ nyuuth thi̱n. Ci nɛ luäŋ ɛn mɔɔk bäth kɔnɛ gaat South Sudan diaal. Te tɛ̈t thi̱n, te nyam nyam ni thi̱n, te jäpɛ ni thi̱n, te bär thi̱n, te ja̱a̱ŋ thi̱n. 64 tribe diaal waŋdiɛn kɛn diaal dee yɛn ɛ nɛn ta̱a̱ thi̱n. Ci dee ja̱l ɣän kɔn gaat gua̱a̱ri cɛ dee tuɔɔk. Ɣän puɔ̱nydɛ dee ja̱l gaat gua̱a̱ri mi cɛ wee wa̱a̱ kä kumɛ South Sudan. Ku ba gaat gua̱a̱ri kua̱k lɛ naŋ wänɛ gaat gua̱a̱ri kɔn nä. Ku gaat dämaar bä yu naŋ wänɛ gaat gua̱a̱ri lɛ naŋ nä. Cä dee la̱t rɛy lɔɔkä ya dee la̱t. Cä dee wee ya dee la̱t rɛy nuäärä ala ɣän. Cä dee la̱t. Ca ŋä dee gɛɛr rɛy cä wä kä kumɛ South Sudan i̱ ɣän dee South Sudan i̱ bä jiɛɛn i̱ bä ko̱r kap kä Nathɛr kɔn a gaarä kɔ ti cual kɛ gaarä kɔ la cual kɛ Gatluak kɛ Cuɔl kɛ Biɛl. Thilɛ kɛ wä Kuny kɛ wä Kut kɛ Aliɛr kɛ ŋu la mi thilɛ kɛ ŋa̱r diaal tɔ kɛ 64 tribe diaal ya dee kap kui̱ wä Nathɛr a wa yiëë kɛ a i̱ wä thi̱n kä ca dee kap kui̱ mi ca dee tuɔɔk dee kɛ juɔ̱n 64 tribe diaal bia wanɛ. Kɛ mun South Sudan ciɛ mundä. Mundä dhɔr nan wi̱ny nan cɛ lä thi̱n wi̱ny muɔ̱ɔ̱n nan cɛ tuëël cuŋ thi̱n jɛ la gua̱a̱r dämɛ kärɔ̱. Ji̱n Patot yɛn a wäl nyäk kɛ tay dɔɔr mi jiök kɛ yɛ ku yɛn a kui̱ ni gaarkun ku yɛn lɛ wä li̱w näk yɛn kɛ kui̱ mi kɛ cie muɔɔrkun näk yɛn kɛ kui̱ te yɛn thi̱n nɛ. Kä bia wee mi lät yɛn ɛ kumɛ South Sudan kac mi car mi te rin ɛ gaar. Mun lɔkä yɛn thilɛ Kuoth. Mal mɔ mi mal mi nööŋ kɛ mi lotdɛ jɛ liɛŋ kɛ jɛ kɛn i̱ mal yɛn ka lɔkä ti kɔn ɛ te kä Juba. Ti la jɛ rɔ lar kɔn ti nyuurä tin ca cua luɔli mäni yɛn SPLM ni ti kɔn lual kɔn la jäl kɛ kumdun kum riɛm ɛnan kum lieth ɛnan jäl kɛ yɛ kɛnɛ kɛ mi̱eth jɛ. Nyuɔrɛ a kɔŋ bäni ji̱ riɛm ɛ tɔ̱ kɛ kɛn ba mal la tɔ̱. Ji̱ cieni tɔ̱ rɔ̱ tin ku la politician ni. A kä bëë ko politician tɛ gat mi cä kɛ liŋ thi̱n. Mi Nigeria cɛ na jiɔm puɔ̱nynɛ politician puɔ̱nynɛ cɛ rɛ kɛ diaper. Jɛn ɛ diaper, which is true. Kuɔ jɛn ɛ jɛ ram nan wa lät kä ti jiäk. A bee kuɔ jɛ ram nan bi ti jiäk diaal kɔn kul tekɛ lɔw ba kä bi liŋ kɛn politician diaal yɛn kum luali diaal kɔn. Bia kɛ mäni kum yili kɔ diaal bia bi nyuur kä waat kɛ ji̱ luak Kuɔth. Kɔ ti diaal ti tekɛ wi̱i̱ Kuɔth kɛ ji̱ luak Kuɔth kɛl bia nyuur bia tuɔɔk kä wuröör bia ben bia bi nyuur kä waat. Waat bia ji̱ a kupɛ cɔl kä Walgak bia ti cɔl. Wäkɛ wä duɔl kɛ nɛy diaal a wä kum wa rɔ̱diɛn naan. Bi dee ni ji̱ mäcni bi nɛy rɔ woc. Bi nyuur yɛn la yɛn kɛɛl kɛ muɔthinin kɛ ŋu kɛ bunamni. Bäni ci commissioner a i̱ ɣöö kɛnɛ commissioner kumɛ cikɛ ben nyuur. Bi rɛy lɔkä bɛ thiɛ mal. A rɛy lɔkä dee thiɛ mal ma bi rɛy lɔkä bɛ tekɛ mal. Nɛmɛ ɛ mi dɔ̱ŋ dee mat thi̱n kä riet in la ŋuar yeni. Kä kɔn kä ɣöö mi go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö rɛy lɔkä bɛ tekɛ mal. Dee ni ci nɛy ca cuarkɛ no̱o̱ŋ rɛy lɔkä. Riɛk nhial kun rial kɛ kä. Kä yɛn gaa lɔk rɔ kɔn ti kä Jubɛ lar rɔ thuɔ̱k. Gaa lɔk ti te kä Jubɛ lar rɔɔdun thuɔ̱k. Yɛn cia dee a liɛm ni na kar enough. Nyan kɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn te kä SPLM party. Nyan kɛ yɛ ɣöö go̱ny yɛ rɔɔdun waziri kä Kiir. Bia bi nhɔn ni wen ɛnɛ bä yɛn gaa lɔk bɛ näk kɛ liɛm. Ruac dee ra thuɔ̱k. Lɔk ya kɔn diaal dap thi̱n ji̱n mi la dee kac ba ji̱ jiɔam lɛ dee a kac mi lɛ diɛn yɛn diaal mani rɛ ga̱a̱c dun a kac. Cia gaa lɔk dee bia bi näk kɛ liɛm kä nyan kɛ yɛ ɛ siasa rɛy ɔ ɣöö dee yɛ rɔɔdun moc kɛ wazir mi dee kam yɛ ji̱ la näk ciɛ muɔɔri kɛ kɔm central government. Ba ji̱ kulɛ guic, okay. Gaa kɔn bi na kulɛ kaŋ kɛ jɛ kä lät ni rɔɔdu kä kɛ jɛ. Mäni kaŋ muɔ ma ba iliŋ naath kɛ jɛ. Ji̱n mi thilɛ mi kɔm kä central government kun a lɛ bi la̱r ɣöödi. Karɛ mi näk lɔk na yɛ mi näk tɛ̈t naath gaat kun lɔk in tɛ̈t pär kɛ yit. Tɛ̈t thilɛ wazir mi kam kɛ walɛ wali walɛ ŋu. But kɛ kiɛn ciaŋ SSPDF nak na kɛ lɔr kɛn. Ci jɛn yek yɛn näk yɛn gaat lɔk kɔn ti kä SPLM party. Bä yɛn gaatkun bɛ näk. Kɛ kɔm wala ikä mi thil luɔt. Lɛŋ ti thi̱n. Mun na. Riet mɔ ɛ riet ŋuandiɛn na nɔŋ diɛ kam yɛ. Riet dhiec yɛn bɛ la luik. Luik ɛmɛ bɛ wä kä brother Duŋdi̱n Media. Brother Duŋdi̱n Media. Dämaar kɛ riɛm. Gar nan käp Duŋdi̱n Media bä ji̱ luɛ. In semester mɔ kɛ pek ciɛŋ mi na la luek ni raan. Duŋdi̱n Media mɛ ruac kɔn kä social media. Tɛk ti la pal kɛ ni kɛ. Ciɛ kɛ ɣän gat cieŋ. Kɛ rɛy lɔɔkä kä Akobo. Mi tɛk mi nɛɛnɛ mi guɛyɛ mi dee mun inan derɛ a pɛk la mun lɔɔkä mi nan. Cä ya go̱o̱r a ba la na kä social media. La go̱o̱r jɛ wä bä ruac kɛ talapon kɛ piny. Mi ciaŋä nɛn yɛn ciɛ ma diaal nɛ la nɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal kiɛ yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ dhɔaara mi ruac jɛ. Ti la bap la ti kɛ ti tuɔɔk. Ɛn mi bi kulɛ tuɔɔk cä yɛ nam. Mi ŋa̱c yɛ dee tha̱a̱c mɛ la tha̱a̱c muɔthinin. Derɛ kɛ a pɛk. Hel ŋa̱c yɛ jɛ ɣöö nɔmɔ. Thilɛ jɛ benefit kä cap. Derɛ nänikɛ. Bä kɛ jiök ɣöö nɛmɛ bɛ na näk. Mi tekɛ benefit. Kä ŋa̱c jɛ dee mi ca lar derɛ wä tekɛ mi dee kɛ wä jɛ. Ɛ dee jiäk kɛ kɛ tɛk kädiɛn. La palä jɛ. Duŋdi̱n Media, UN ɛ pan ɛ päk, UN OCHA, kɛ UN, kɛ UNHCR, tëë dee wä kä assessment pan kä Akobo West, kä Walgak. Ram mi nan in päkɛ, ɛ bi tekɛ ko̱r ɛ tɔt dee pan ɛ ba bi tɛɛr ko̱r nyuɔ̱ɔ̱n, kuer nyuɔ̱ɔ̱n, ɛ ji̱n. Duŋdi̱n Media. Duŋdi̱n Media mɛ pan ɛ ji̱n. Kɔn cuɔnɛ mi bi gaat kɔn wä ŋa̱r ŋa̱r cuɔn ja naŋ nɛ kɛ nhiam. Pan mi cikɛ ku nyuur ni mi ken yɛ la̱r na before. A kin ruac kä social media ŋot ci gaat dee jiɛn kä waat pan ɛ bikɛ wä thilɛ gua̱a̱m dee liŋ thi̱n ɛ kɛn. Kä mi cäŋ dee duŋdiɛn liŋ kɛ li̱eŋ dee liŋ jɛ mɔ kä ci nɛ yi wä nɛn kɛ ji̱n pec kɛl mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn nɛy ti thousand pi thousand. Including ji̱ kumɛ dhatu kɛ kɛn in kɔn kua i̱ taba wä lɔ̱ŋ ku nyin ku tëëkɛ ti la ji̱kɛ ti la wa jiäk kɛn bɛc thi̱n. Manat ma mëë dan ɛ ci gɔ̱r nhial ɛ ŋot ɛ jɛn ɛ dan ɛ wä UN ɛ liɛp kɛ pan ɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɔn ɛ män ɛ dɔŋ ɛ jɛn ɛ wä ɛ gaŋ pan. Dee jiök kä ɣöö nɛmɛ kä kɔn kuanɛ lääri kɔn kuanɛ kɛ guiy rɛy gan kɔn. Kä ɣöö min dee gaat kɔn wä ŋa̱r ŋa̱r dee raa lɛŋu. Nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ kɛ kɛn kɔn in kɔn te kä social media. Nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛn läri kä ɣöö ganɛ mɛ tuɔɔk kɛnɛ mɛ cuc na thi̱n kɛ kɔn nɛy ti kɔn ruac kä social media. Lakin mi canɛ kɛ bi, mi canɛ rɔ̱dan, mi canɛ tɛk ti canɛ bi ku luäŋ kɛ mi banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kiɛ banɛ kɛ control. Mɛ ni community bä bɛ te ti ba a piak kɛ kɛn. Ciɛ kɛ mɛ cɛ ji̱ Walgak cɛ ka Apakuan ka Akobo West. Ko liŋ li̱th cɛ dee mɛ wä gua̱a̱m liŋ a mac thi̱n cɛ dee tuɔɔk. A mac jɛ tɔt ɛ pan nɛ tekɛ ram kɛl ɛ dan ɛ ya bär thi̱n. Ɛ jɛn nɛ tekɛ riey ɛ dan ɛ ci bee ca yo̱ lar ɛ ci na nyieny in tämɛ kä Walgak i̱ ko̱r thi̱n kä SPDF. So dee lar kä wä nɛ nɛ brother. Guɛynɛ media pan nɛ jɛn nɛ dan ɛ wä ko̱r nööŋ cäŋ dee kɛ wä. Kä ci thok du bo̱th ŋa̱th kɛ ji̱ ɛ thousand pi thousand. Kä media guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ kɛ, including ɣän dhaatu guɔ̱ɔ̱r ji̱. A dee lar kä ɣöö ji̱ Duŋdi̱t Media, nɛmɛ bɛ la luŋ bi wä mi tɛɛkɛ mi latkɛ kä piɛl gua̱a̱m mi te ko̱r rɛydɛ. Cuɔnɛ ja lat nɛ la wanɛ jɛ lat ba do̱ ca wä lat banɛ ku lɔ ŋa̱r jɔɔdɛ kɛ bi ɣöö ŋa̱r kɔn thi̱n kɛ tɛth lɔaac. Ciɛn tɛm mi cikɛ wä pan ku kɔn lɛ ben lɔ rual jɔɔdɛ tɛm ɛ ci yuk yan wä pan ku thur ni kɛ kuoth ku ŋu lɛl. So mi raan in dee wä no̱o̱ŋ kɛn dhaatu ca dee luäŋ kɛ ŋa̱r raan kɛ ri nhial dee yuɔr kɛ nhial thil ri nhial dee lɛ nyuur kɛ kɛn go̱r kɛn assessment kɛ ba bɛ guic yɛ kɛn ɛ puc. Mi raan ci rɔ lat kä Walgak kɛ thuɔ̱k mi ci rɔ lat kä Yiëëdi mi ci rɔ lat kä Buɔ̱ŋ ka Kui̱ny Diɛɛr. Jɛn ɛ go̱r kɛ kɛn. Lui̱k mɛ dee kam ji̱ Duŋdi̱t Media, dee jiök kä nɛnɛ, kuanɛ luɔtdɛ, kuanɛ ja go̱r nɛ, kuanɛ rɔɔdan gɔy guɛy nɛ rietkɛ. Mi tɛkɛ mi bi ben la kuanɛ jɛ guiy nɔmɔ dee community ran a thiak. Ciɛ kɛ ɣän cuɔc alɔŋ in term both kɛ community Akobo West nan in cuc. Mäni ji̱n inɔnɔ bä kɔn diaal thil ram ci cuc kä kɔn in kɔn te kä social media diaal. Kɔn Nuäri diaal cuc kɔn kɛ jɛ alɔŋ in term mi nan te kä Akobo West. Ko kɛ nɛy ti thil kuän kä thil kɛ pi̱w ti gɔw ti math kɛ kɛn. Mi can wee guic kɔn ni derɛ gɔaa din thil ram mi tɛth lɔcdi. Ni mi lät ti jɛ pan ci lät ti kɛ wee tɛm bikɛ wee jɛ ji̱n tɛth ni lɔcdu. Lakin ca yuk dhɔŋ tay dɔɔr kɛnɛ wun la ciali ma cuc tuɔ̱ŋ. Tay dɔɔr mɛ wurɛ kɛnɛ ma cuc tuɔ̱ŋ Duŋdi̱t Media go̱o̱nɛ kɛ banɛ luɔt yɛn gɔ̱r. Kɔn in kɔn la gaat ti la ji̱ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ti la ji̱ kɔn ti kä kɛɛl kɛ kɛ. Go̱o̱r jɛ banɛ kɛ luee, banɛ kɛ luee. Kä mi go̱o̱r kɔn banɛ yiëë kɛ kui̱ kä ba rɔ dan dhil näk kɛ kɛn gaat rɔ. Kɛ kɛn ba community mɛ te kä Akobo West nɛ kɔn ti ba kɛ dhil näk kɛn bikɛ li̱w. Ku mi näk gat kɛnɛ ciek bia ŋa̱c wä population dun ca reduce. Näk gat kɛnɛ ciek bia ŋa̱c wä population dun ca jakä wɛ piny. Kuɔn ciek ɛ jiɔm, jiɔm kui̱ pek dämɛ ciek daap bɛ thousand pi thousand. Mi ca jakä li̱w wä kɛ ji̱dɛ kɛɛl ɛ kään dap dɛ kɔm tɔ cɛ jiɛk kalas ɛn dhɔr mɔ. Community mɔ cɛ jiɛk mi ca na nɔ. Gat mi tɔt mi kän cop gua̱th in ti te kɔn thi̱n ti. Wee cɛ rɛl ɛ wä nyɔk ɛ pät mi ca näk ɛn gua̱a̱ mɔ cɛ li̱w bia ŋa̱c wä ɛn dhɔr community mɔ cɛ jiɛk. Community dan kä Walgak kä Akobo West. Kɔn ji̱ Akobo go̱r kɛ jɛ wä ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ ma cuc tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ wur mi la ciali tay dɔr kueth. Ti la gat duaar go̱r jɛ ɛn ɛmɛ Duŋdi̱t Media banɛ lät thin ɛ bum. Kuanɛ report ni kiɛn kɛ ŋa̱r guɛy ni kɛ ko kɛn lät kɛ jɔɔdan. Tɛmɛ yɔm mi cä duɔ lat. Kä man Nuääri kɔn ɛ gɔk kui̱ ruac bikɛ wä lät thi̱n. Ci duɔ̱ɔ̱r lat ji̱n Duŋdi̱t Media bikɛ lät thi̱n. Ca duɔ̱ɔ̱r lat dɛ Nyandɔw, ca duɔ̱ɔ̱r lat dɛ Dɛn Tɔŋ, ca duɔ̱ɔ̱r lat dɛ Cieŋ Nɔa, ca duɔ̱ɔ̱r lat dɛ Plan, ca duɔ̱ɔ̱r lat kɔn nɛy diaal kɔn, ca duɔ̱ɔ̱r lat dɛ Green Town la cu kɔn nɛy diaal kɔn ruac kä social media diaal.